ingo n'imiryango. Kaze mu kiganiro c'ingo n'imiryango utegurirwa n'ishirahamwe Transworld Radio y'Uburundi. Ikiganiro kirimwo inyigisho n'impanuro ku buzima bw'ingo n'imiryango. Ndakora mu kijanye inshuti mugenzi mukunze kino kiganiro ingo n'imiryango utegurwa n'ishirahamwe Transworld Radio y'Uburundi. Uri kumwe Nodasman Akiza ndiko ndayigushikiriza. Mu kiganiro giheruka turabonye ko iyo abantu bahindutse cyane nk'aba twaganiriye bamaze kwihana ngo umubano wabo urahinduka. Uno munsi turavugana ko guha umwanya uwo mwubakanye ngo muganire biratuma uwo mwubakanye mwiyumvanamwo birushirije. Turacari kumwe rero n'aba bagabo n'abagore twahurira ku musozi Nyabigozi, zone ya Bitare, komine Gisuru, aho ni mu ntara ya Ruyigi, kw'ishengero rya Pantekoti ryaho ryo mu Kabingo, aho twaganiriye n'abafasoni tuvugana kuvyerekeye ivyo guharika. Jafet nawe ati naho nkiri muto ivyo byose ndavyo ico novuga kuri ivyo vyo guharika. Reka tumwumvirize. Ico novuga kuri iki bahejeje kuvuga jekeshi mu rungano rw'iwanje ndetse n'abatari mu rungano rw'iwanje jekeshi ndakunze kubona nko mu mugoroba bafashe nk'urugendo ugasanga umuntu w'umugabo yubatse yahagaritse inkumi mu ibarabara bariko baravugana bakamarana umwanya munini cyane. Mbere bonakeye nkamubaza ati we mugabo uzi ko wubatse by'ukuri none harya urya mukobwa mwari ko muvugana iki byava kuki ngo yango twe tuguma turesha ngo mpaka ngo ntengo ko tutarasaza ngo tutegereza kuguma turesha ugasanga keshi misi yose arafata n'umwanya wo guheba ibikorwa byo mu muryango akigira neza wewe akacagenda nkumbure namba arafise n'utu faranga yibye mu muryango akagenda dutwaye akaza kudusangira na babandi baguma bayaga. Je cyane cyane rero ico no hanura keshi nkunze kubona gitera n'ingorane zo guharika usanga umuntu iyo yubatse agomba kuguma harura kari umusore akishiramo kuguma ayaga na babigeme bakiri bato, kumbe ntamenye ya majambo yatuma bene umufasha wiwe begerana, ntamenye yuko narya majambo akoresha mwabarya bizotuma baba bahuza. Abandi nkababaza ati none wewe ko ukunda abandi bagore biva kuki? Urya mugore wawe biva kuki? Niki gitumuta atakubomba? Keshi arashobora kuvuga nk'amakosa nk'ivyatamuronkako amaze kuvuga ko atabimuronkako. Je keshi cyandamubwirana wewe rero igituma utabimuronkako kandi ubona menga barya muyaga nibo biboneka. Barya ni kubera bafatira umwanya munini wo kuyaga, umaze kubafatira umwanya munini wo kuyaga kuko umuntu mumaranye umwanya munini muyaga mutari kumuratukana mutegerezwa gukundana, ni icufise ukamuhereza utuntu tumunezereza bituma bimutabona kumufasha wiwawe hariya we uza kubimuronkako ukabona menga nivyo bikaze cyane. Na kumbe na hariya kururya mufasha hariya muhira yufata umwanya wo kuza murayaga utwo tundi tukenewe uzuratuzana bigenda neza navyo nyene ho wali kusanga birushiriza kuko wewe mwaratanguranye murazinanye kuna kuriya. Keshi rero iyo ndabahanuye nkuko beshi je amaze kugira ubuntu amaze kuronka nk'abantu babiri bashingira intati kweli cya kintu wavuga twasanze arico ati kuko iyo umaze kwikoropa mu bindi vyimviro by'abandi mwahoramo yaga ukareka kuguma mwegerana na zanyererezi ukacufata umwanya wo kuzure uratwara utuntu tunezera umufasha wawe hariya muhira umuba hafi umwanya munini. Kweli nta kintu ushobora kumuburako, nta kintu cyotuma ugira ibindi vyimviro byo kuza kurondera abandi. Yego narega Jafet wewe ivyo wabikuye hehe nk'impanuro utanga wewe wazikuye hehe byagenze gute? Keshi aho ndazikuye izo mpanuro bivanye no mu majambo y'Imana keshi kuko twagira ubuntu tukakizwa. Iyo umuntu amaze gukizwa rero harya nubwo yo bari umwana iyo amaze gukizwa keshi hari ibintu bica bihinduka kuko keshi uko twahora turongorwa n'amajambo yaho mwirigara bica bihinduka tukaca dutangura kurongorwa n'amajambo y'Imana. Amajambo y'Imana rero keshi arafasha gose kuko cyambere hari jambo ry'Imana rivuga ngo umugabo ngo akunda umugore wiwe hanyuma umugore nawe yubaha umugabo wiwe. Rumva nkako kajambo yumaze kugasoma nawe ugwifitiye n'umwango w'ijambo ry'Imana tegerezwa kumenya ati mbe ndo mukunda gute ndo mufasha iki mu kumukunda kugira mbone ko ndamukunda. Iyo rero umaze kuvyibaza ukavyimvira je cyane cyane naramanjije ndavyimvira nk'ivyo bintu ivyo natanguye kuvyimvira nkiri umusore kuko agenda kijije undi umusore ndaciye mbona ko ikintu cyambere cyo gutegekanya mu rugo nukwama hafi umudame wa
umugore wawe ukamuba hafi icyo akeneye byihuta uzi ko ufise amahera genda ukimuzanire n'ibyo adakeneye umenye yuko kugira ngo uribushike mu muryango ubonekana neza buriya witwaze basi n'akabenyi naho ari umuntu akuze umugore naho aboneka ko umenga arakuze uri umushire nk'akabenyi umufate nk'umwana basi ari bukubone ati tora kano kantu madame acaza kukubona neza bica bituma ngaho nyene yari kukwakira yijimaye mu maso menga hari ibindi bibazo yifitiye mu muryango kuko we yagumye muhira ntihaburi bimubana muhira bigatuma atagira morale iyo uje rero muzaniye nk'ako kabenya akakabona aca bya bibazo byari ngaho byose aca byibagira akaca kwakira neza mukatangura kuyaga kandi nawe iyo ushitse nk'umugabo utegereza kumuramutsa ukamubaza ati mwiriwe amahoro ati yego tuyago nyene dutandukanye bica bituma aho bya byimviro by'ibisigo ngo nzorondera abandi byo ntibishobora kuhaba yego murako cyane kumbe rero kujya bamwe batwise ababebe b'imyaka 2 urumva rero n'abakinyizi nabo tubakwiye kubafata nk'uko nyene bose rero twe kwitana ababebe twese neza cyane ibyo bibaho gendo bivuga kuko nkakirya bavuze je naco nyene ndagishimye gose kuko umugabo iyabaye mu rugo usanga nubwo yoba yicaye ngaho kandi azi ko mu nzu yosimba agatora amazi wumva ngo nzanira amazi hiye urumva kila kintu aguma novuga nagomba mvuge kali nk'ukugora nawe gusa aguma asaba ati imfashe iki nzanira kino kandi umugore nawe yamaze gutahura ko ameze nk'umuvyeyi imbere yiwawe ntibimuvuna kuza kubitora nawe rero hari ibindi bikuze mu rugo utegerezwa kwamubona ko umugore ari nk'umwana ibindi bikuzakuze nyine biramira urugo nawe ukacuguma witanga kuri ibyo bintu bikuze kugira ngo uwo mugore wawe ntuhave bimuzira ko cyane ahubwo wewe uri umugabo use nk'uko uri umuvyeyi wiwe nawe acike nk'umwana nawe azogufasha bimwe bito nyine ahambije je nico gusasira ego je nico novuga nti bose bakwitana nk'abana murakoze cyane ego sinzi ko Sylvia wewe ibyumviro byose bitanzwe ico bivuga ko ego je no gicara bivuze ko mu byukuri bagenzi banje bavuze ukuri nkuko bavuze ko umugabo ameze nk'umwana n'umugore amera nk'umwana bavuze ko umugore yomunezereza mu byukuri ico nico hakaba ibiyago mu rugo kugira ngo urugo rwanyu ruremwe amahoro habaho ibiyago kuyaga mugahuza mukumvikana atawushibura uwundi ngo uvuze iki ngo aca gushibura gutera akagira ajya umugore nakubwire ameze nk'umwana koko nyene ni nk'umwana iyo muvuze akantu umugabo akagushibura wari uvuze ijambo agaca kuva ngo nguwo nawe ngo wape ngo ume gasinze ukuntu umeze umugore aca babarawe gacamira kujya kumwana gasanga ni nabi rero nk'uko yavuze ati yomuzanira akabenyi kugira ngo vyose bigende neza yomuzanira nyene akavuga ati atarenze kunumusaba hariho n'akantu iyo umuntu umugore atenda gusaba umugabo nyene ubwiwe yo kwimvira ati ngo ahonzanira umugore wanje akaje umugore rero yakabonye akiyumvira ati mada ingurabe kano gaca mushirana atehera bakakanda ndakuzaniye hajya muri we nyamugore acumva hari ibintu bihinduka yo kumva ati ni sawa kabisa umugabo wanje arankunda gose gacumva umunezero udasanzwe bigaca bigenda neza kweri Yesu ahezagira abantu murakoze cyane none rero ingaruka zo kugira abagore benshi nizihe ingaruka mbi cyane cyane ko nziza ntaziriho nazo twoshigikira kenshi twovuga ko ari ingaruka mbi zo kugira abagore benshi ga Eric nizihe ingaruka mbi zo kugira abagore benshi nuko tuvyitegereza ku bandi bamaze guharika iyo bamaze guharika uyo abyaye abana kuwo mugore wa mbere agasohoka akavyara kuwo wundi mu mugore wa kabiri kubera ino amatongo ari na mato usanga inzeduka zo gutera induru ku mwabo bana zica ziba nyinshi ahubwo bavuga ko ariho imisozi iri gusa oya icyo twovuga imisozi iri gusa ni yihanamye iduze hejuru atawushobora gushinga kw'inzu mu ahantu haba ari utuyaya nyene tusanzwe tubayeko usanga ahantu ho kurima hacaba hato
urabona indimo zino ubu utaguye akantu nyene ukarondera n'iyo mbolea yitwa umwavu ntushobora kuronka ico ushobora gufungura. None yaba umaze kubabona ari mahatoyi acaza gutera induru uwundi mwana ava ku wundi agaca bivuga ati Jesse nkeneye ko ungira mu itongo jewe mama niwe mukuru. Urya wundi nawe kubera bayavutse abona mama wiwe na se wage nawe nyine acavuga ati nanje ko mfise mama na papa naje nshobora kuronka hangana gutyo, bigatuma rero umutekano ubura muri ako karere usanze ubamwo haba batware ntibaronka amahoro kuburyo bama hafi yo guca imanza byatumwe kubera wewe watumye uharika, kubera abamwe baba bavutse ku ruhande rwabo abandi ku rundi ruhande rwabo. Nico rero nama tukibonamwo ko atari vyiza, kandi gituma atari vyiza natwe turafise ahantu kundi muntu yavyaye abana benshi birimwo mu muryango twe duhari bitatushobokera ku buryo tubona abo bana bamwe baravuga ati tuca tuza kuba hamwe umuryango wiwanyu natwe mu wo muryango se wiwe ku buryo yatumye harika yari kuba aharitse yaguze nk'irindi tongo. Ne ku buryo rero aharitse atarindi tongo yaguze bizana inzedukambi bigatuma haba induru n'ubwicanyi bukabamwo burya bwo gukoresha nk'ibintu by'amashana ngo bicane ku buryo byo gutemana imipanga byene ntabirabaho mugabo baca barondera ibintu nk'ivy'uburozi kugira ngo bicane umwe ngo aronke ahazorima ubundi hazorima. Ivyo birabaho nivyo dusanzwe tuzi aha muri kiyaya ca Gisuru zone Nyabitare. Mbega none Gairike wa muntu yaguhanura neza nta nifana wamuguriye? Uyo muntu yampanuye neza nta fana namuguriye, ahubwo gusa n'ubu nico gitwanga umanda ndavyibuka yankoreye ikintu ciza kwa yatankorera ikintu ciza mba nararuguyemwo ibi byose mutubaza byo guharika. Hari gihe naje biba byarambereye mu intambamye nkabona ata mahoro ndabifisemwo bigatuma kandi ngira ingorane kuba nabonye baharitse nabo nyene ndabona mu nyuma ubu bamaze kubura aho barima nk'abo bana bamaze kuvuka bagakura bakatahurana bahindukira se wiwe bakaraba ko ari we bokwica ko ari we yabateranije ati yakaba ko yari yashimye mama ubwa kabiri aba yaraguze itongo litambutse hirya yaho turi ntibiribe itongo rimwe twavukiyemo bigatuma tujyana tugakwicana kandi papa yaharitse mama amubona ko isi ari ntoyi. Ico kwene amatukibona turakengurukiye aba twaganiriye dushimira nawe waruze yompi Rodasmana Kiza mwari kumwe ndagusezeye. Ufite ikibazo cyo cyunganira telefone 71 amajana 24 197 canke 39 amajana 499 amajana 619 canke udusanga dukorera nimero ya mbere ibero yagitiriwe Gerard inimero 27. Yesu abahezagire. Uhejeje gukurikira ikiganiro cingo n'imiryango, ukaba ukeneye kutubaza canke kutwunganira, urashobora kutwandikira ugasanduka makete 1140 Bujumbura, cyangwa ukadutelefona kuri telefone 22 24 26 57 mu mwanya w'amasaha y'akazi. Yesu aguha umugisha.